Tenniḍ-d zgelli aɣmis-agi d amezwaru s teqbaylit, s tmaziɣt. Mais di tidet yetteffeɣ-d s teqbaylit. Taqbaylit d tamaziɣt daɣen. Bɣiɣ kan ad nuɣal ar deffir, ikubar RCD d FFS, mi d-lulen akkenni, llan sin yeɣmisen. Yiwen amaynut, wayeḍ asalu. Yeɛni ikubar n tsertit imir-nni bɣan i sin yid-sen, kul yiwen s tmuɣli-is, kul yiwen s l'idéologie-ines, on s'entend là-dessus. Yal wa yesɛa ahil n tsertit-ines, lameɛna si tazwara di 89 xemmen-as ad d-ssuffɣen aɣmis s teqbaylit. Le FFS amaynut, le RCD asalu. D acu yettɣiḍen imir-nni, iwacu ur ikemmel ara wahil-agi, axaṭer-nni acḥal-agi tura si 89 ar tura, talli yenǧer-d ubrid, aṭas n yemdanen xedmen iɣmisen aṭas s tmaziɣt neɣ s teqbaylit. Yeɛni ur ṭṭifen ara aṭas, ur ṭṭifen ara aṭas, balak yella win i ilaqen ad yeddu ad yeqdec di temsalt-agi, ad aɣ-d-yessefhem iwacu iɣmisen-agi akken i d-lulen mmuten. Iwacu? Daɣen yella yiwen uɣmis nniḍen, Iẓuran, yetteffeɣ-d, yessufuɣ-d akken cwiya s teqbaylit, u yernu d acu yelhan deg uɣmis-agi n Iẓuran, yeɛni yiwen asma t-iɣer, ama s trumit, ama s teqbaylit, zeddig mliḥ. Ixeddem journalisme n tidet, yeɛni professionnel, wala, u yernu ama ixeddem-it s trumit, ama s teqbaylit, win ad t-yeɣren ad yaf iman-is yewweḍ-as-d isallen akken i llan. Mačči yeɛni, y a pas de diffamation neɣ de manipulation bac akken, asmi, wagi yeɛni xedmeɣ-t-id kan akka bac ad awḍeɣ ar tiɣremt, asmi sliɣ yeffeɣ-d weɣmis-agi, yuɣal-iyi-d ṛṛuḥ. Yella usirem, mi k-as-qqaren, ilaq ad yili usirem. Yeɛni ttilint d'autres générations, akken ɣer tusa, ttilint d'autres générations, ɣas n wigad ifeclen, ttlalen-d wiyaḍ akken i s-yenna Meɛṭub. D les jeunes ilmeẓyen-agi, yeɛni ssefraḥen amek i ttxemmimen, amek i ttwalin timsal, wala, nniɣ-d, yelha lḥal, yelha lḥal, atan yeffeɣ-d tikkelt-agi, isem-is Tiɣremt. Yeɛni yelha yiwen ad ɣ-d-yessefhem d acu lmeɛna-is Tiɣremt, d awal s wawal, ah? Yesɛa azal-is meqqer Tiɣremt. Neɣ ala? Yeɛni aṭas i yejmeɛ, ama d tamdint, ama d tamurt, ama d idles, ama d kullec, d agdud, d agdud s iẓuran-is. Yeffeɣ-d d ayen yessefraḥen, nniɣ-as amek ara nruḥ, amek ad t-id-naɣ, amek ara nɛiwen. Yeɛni lliɣ di temsalt-agi nekkini, lliɣ, yerna ass-a, tamurt-agi waqila tbeddel, ay yetteffeɣ-d uɣmis akkagi, quotidien national, d ayen yessefraḥen. Hop, dqiqa, smektan-aɣ-d belli aql-aɣ di Lezzayer, sɛan tiqellaɛin. Tura ad d-fkeɣ tamuɣli-inu s yisteqsiyen a Muḥend, ma ulac aɣilif. Asteqsi amezwaru, xaṭer nekk xedmeɣ di ṛṛadyu tis snat, ẓriɣ melmi ddewla ad tcensuri yiwen, ad s-texdem takmamt, ẓriɣ melmi mačči d ddewla i ixeddmen tigi. Rédacteur en chef, une virgule de la radio, de la rédaction, yezmer ad k-yini ssawlen-iyi-d, alors que c'est pas vrai. Alors tura, anwa wagi i tt-igezmen, ilaq aɣmis-agi ad d-yeffeɣ s taɛrabt? Anwa? Xaṭer tura neqqel di la hiérarchie, est-ce que de la présidence, est-ce que de l'armée? Ad wen-t-id-iniɣ tout de suite, ni l'un ni l'autre. Ad wen-t-id-iniɣ tout de suite, ssneɣ-ten amek i tteddun. Anwa wagi i tt-igezmen, ilaq aɣmis-agi ad d-yeffeɣ s taɛrabt, rnu-yas aman i lebḥer. Acḥal n yeɣmisen i yellan s taɛrabt? S isekkilen n taɛrabt, mačči s... Ih. Fehmeɣ a Muḥend, l'essentiel, nitni, yeɛni, wigad-agi ttarun s isekkilen n taɛrabt. Tikwal qqareɣ akka i yeɣmisen-agi n taɛrabt. C'est une catastrophe. Même taɛrabt-nni ur tt-qeddcen ara akken lɛali. Mi ad walin kan l'alphabet-nni, yefra, dayen ɣerqen di, sont amoureux de l'alphabet-agi ufrat. Wayen yellan deg-s. Yeɛni, acḥal, anwa wagi i tt-igezmen akka, anwa wigi, d acu d chantage-agi, sur quelle base, et cetera, et cetera. Yernu d acu d-yenna, yenna-t-id wis sin-nni, ur ssineɣ ara isem-is, yenna-d d akken idrimen-agi d idrimen n les contribuables, d idrimen n wegdud, d idrimen n tmurt. Amek agi ssexdamen i taɛrabt, ssexdamen i trumit, ssexdamen i l'anglais, parce que le journal zik-nni, aɣmis-nni Horizon, yesɛa une partie en anglais. Ssexdamen akk tutlayin n ddunit, ḥaca tin-nneɣ, s yidrimen-nneɣ. Axaṭer ddmen les avocats, di la constitution. Tella la constitution, yeɛni llant leḥwayeǧ, yiwen ad tent-yexdem parallèlement à la solidarité. Yeɛni ula d les professions, c'est des professionnels, banen c'est des professionnels. Tella daɣen tikli professionnelle bac akken ad d-afen, retracer qui interdit, qui censure et pourquoi. Taqbaylit, atan ad tt-qqaren s isekkilen n talatinit, neɣ ala? Di l'école, tamaziɣt ad tt-sɣaren s wannect-agi. Amek akka, d acu les contradictions? Deg uɣerbaz, tameslayt-agi s tlatinit, lameɛna aɣmis-agi ilaq ad yili s taɛrabt. Acḥal les États yellan di tmurt-agi? Acḥal les capitaines? Yeɛni, wagi c'est des questionnements, wagi d asteqsi-inu. Tura ma nuɣal-d ɣer la solidarité, zgelli qqareɣ tamuɣli-inu personnelle. La solidarité, yeɛni amek ara nili ɣer s idisan n wid iqeddcen akkagi. Atan fkan-aɣ-d nitni yiwen yixef, fkan-aɣ-d yiwen ubrid, ma ad xedmen les abonnements, ilaq on va s'abonner tous. Tagi yiwet. Mačči kan ad nexdem l'abonnement u xlaṣ. Ilaq ad t-neqqar. Ilaq ad sɛun des retours, ha? Ad ɣreɣ, teɛǧeb-iyi lḥaǧa, ad s-naru. Nezmer akkagi ad nemyager yiwwas, ad d-nini d acu nettxemmim f uɣmis-agi. Ilaq, yeɛni, wa d keččini txedmeḍ l'abonnement, siwel i yimeddukal-ik daɣen ad xedmen l'abonnement. Yeɛni, d tagi d la solidarité, mačči nusa-d ass-agi ad ɣ-d-ẓren di Facebook, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ yid-wen amek? Mačči s wawal, s les actes. Ma ulac l'action, msakit ula d nitni ad ruḥen am akken ruḥen imezwura. Donc, tagi d tamuɣli, tanemmirt i yisekkilen mi d-txedmem timlilit-agi. Ma d tamuɣli, yeɛni, le CKC ur tebɛid ara ɣef tin-iw, yeɛni. Le CKC, bien sûr, yekkat ɣef teqbaylit, yekkat ɣef leṣlaḥ, ɣef les intérêts n Leqbayel. Yekkat, yettili ɣer tama Imaziɣen s umata. Ama di tmusni, ama di yidles, ama di yal, ama di tdamsa, ama di yal taɣawsa, ama deg izerfan. Xaṭer wagi icudd daɣen, akka i t-id-yenna wergaz-nni zgelli, icudd s izerfan n umdan. Azref amezwaru n umdan d tameslayt-is. Tameslayt-is, c'est son identité. Ma d agella ur tesɛiḍ ara azal, kečč d amdan ur tesɛiḍ ara azal. Ad k-d-fkeɣ les milliards du monde, ur tettiliḍ ara bien. Ur tettiliḍ ara, xaṭer-nni tettwaḥeqreḍ, tettwarekḍeḍ. Mačči s yidrimen ara k-ssusmen akken, mačči s yidrimen ara k-kksen lǧerḥ-nni, la blessure de l'âme. Ur zmiren ad k-tt-kksen s les milliards. Deg wagi d azref amenzu n umdan, tameslayt-is. Ma d agella azref-agi yettwarkeḍ, ayen nniḍen akk yerna-d sufella. Yeɛni, le CKC yettili ɣer tama n wid iqeddcen ɣef teqbaylit, n wid iqeddcen i Leqbayel, n wid yekkaten ɣef leṣlaḥ n Leqbayel. Aɣmis-agi, Tiɣremt, yeffeɣ-d, yettaru s tmaziɣt, s teqbaylit, d tameslayt-nneɣ, d tameslayt-nneɣ, ṣafi d udem-nneɣ, d agerruj-nneɣ, d yidles-nneɣ. Le CKC ad yili, atan ass-agi yebded ɣer tama n uɣmis-agi, s yes azekka ahat le CKC ad d-yaf amek ara iɛiwen Tiɣremt-agi. Tanemmirt. Tanemmirt a Ǧamila. Dduɣ deg wawal n Ǧamila, ad d-iniɣ, kul tikkelt ma d-yekker akkagi uɣmis s teqbaylit neɣ acu yewten amek ara terẓem, effectivement, akken i d-tenna ɣef imezwura, ma d aɣmis iẓuran, yewten almi t-rẓan complètement, ula d wid i t-yettarun uɣalen ufan-d iman-nsen ulac, même ayen ara ččen ur sɛin ara ččen. Donc, ur ttnuzu, almi ten-rẓan, rẓan-ten complètement. Donc, tteddun kif kif, wagi diɣ annect-nni tteddun. Nekk ɣur-i, ur ɣezzifeɣ ara aṭas awal, nekk bac akken kan ad ten-nɛiwen, bac ad nili s yidis-nsen, justement, l'abonnement-agi, donc c'est important. Ilaq ad nabuni, u ad nini akk i leḥbab-nneɣ, i imeddukal-nneɣ, ad abunin. Tagi d tamezwarut. Ma yella wamek diɣen akit, i lemtel ad naɣ une imprimante, neɣ je ne sais pas, ad nkotizi de manière à ce que naɣ une imprimante, de manière à txedmem l'impression di tmurt, ad ferqen ɣef lɣaci ad ɣren. Parce que c'est ça le problème, ilaq lɣaci ad ɣren. U tayeḍ, amek diɣ ttwaliɣ nekkini amek ilaq ad nili tama-nsen, di les réseaux n Facebook. Nesɛa yakk, ulac win ur nesɛi ara un compte Facebook. Ilaq ad nzuzer tikti-agi de manière medden akk ad ẓren belli on peut s'abonner ar uɣmis-agi. U tayeḍ, justement, di les réseaux Facebook, les réseaux sociaux, ilaq ad nettaru s teqbaylit bac akken akk medden akk ad walin. Xas ur nessin ara ad naru, kam nekkini i lemtel ur ssineɣ ara ad aruɣ, xeddmeɣ les fautes, mais c'est pas grave. Parce que le fait ad nettaru, c'est ça, akkagi ad nbin, akkagi on va être visible. Mačči s trumit ad nettaru, ad nettaru. Nezmer ad nernu, ad nekteb s teqbaylit, ad nernu s trumit. Ur yejjin ara, nezmer ad ten-id-naru i sin. Voilà, c'est de cette façon-là ad nini i udabu-agi belli aql-aɣ da, wa nidir, wa nkemmel warraw-nneɣ, et en même temps, xaṭer ma nettaru yakan s teqbaylit, même arraw-nneɣ. Nekk i lemtel, nekk akked warraw-iw, ma ttaruɣ yid-sen les messages, les textos s teqbaylit. Xeddmen des fautes, ur ssinen ara mliḥ taqbaylit, mais c'est pas grave. Akken heddreɣ yid-sen akkagi, même tira ttaruɣ s teqbaylit. Xas ur tṣeggem ara. Anida-ken? Anda tellam? Tura yura-yi-d, rriɣ-as s teqbaylit. Yura-yi-d s teqbaylit, rriɣ-as s teqbaylit. Xedmeɣ les fautes, netta ixdem les fautes, mais c'est pas grave. Xaṭer yiwwas ad yeḥfeḍ, akkagi ara yeḥfeḍ. Voilà. Donc, d ayagi ad d-iniɣ nekkini, nekk ɣur-i, ma nxeddem ayagi déjà, non seulement nɛiwen wigad-agi, wa nɛiwen iman-nneɣ, wa nɛiwen aussi taqbaylit, bac akken ad nidir. Voilà. Tanemmirt a Mahdi. Semmeḥ-iyi. C'est à mon nom personnel, mais je suis quand même responsable de la FAN. Ça, je pense qu'ils vont partager ma vision aussi. La fédération des Amazighs de l'Amérique du Nord. Donc, tanemmirt imi d-teswejdem timlilit-agi n wass-agi. Di tazwara, ad iniɣ toute ma solidarité avec l'équipe de rédaction de Teɣremt. Donc, elle a notre soutien et puis on va essayer de tout faire pour les aider. Am akken twalam, c'est une injustice. D'abord, il faut voir la décision-agi d'un point de vue plus politique, parce que c'est l'idéologie. Donc, mazal-aɣ ttarran l'idéologie arabo-islamique. Donc, le but visé, iban. Tis snat, bɣan que tamaziɣt ad tuɣal toujours une langue sous-dominée neɣ le kabyle. Donc, d ayen ur nqebbel ara nekkni, c'est des choses qu'on n'accepte pas. Donc, ama du point de vue liberté, donc la liberté de la presse, la liberté d'expression, ama du point de vue du droit, c'est le droit de s'informer et d'être informé dans sa langue maternelle, akken d-yenna gma-tneɣ. Et je pense que tout ce qui a été fait, ça se fait dans les laboratoires di tmurt, am akken teẓram, elle a posé une question tout à l'heure. Je connais un peu Amar Belhimer à travers un ami que j'avais, Mahrez Boumendil à l'époque. Donc ils étaient dans le journal La Nation. C'est quelqu'un qui est avec les réformateurs donc de Hamrouche. Il a écrit dans La Nation en français, donc dans les caractères, en caractères latins. Le journal à l'époque, ils étaient opposés à un certain Cron. Donc je pense qu'il y a des choses qui se passent au plus haut niveau, qui dépassent le ministère, avec le gouvernement, c'est un gouvernement, neẓra ama de la présidence, ils sont illégitimes, donc on les a placés dagi. C'est pas eux qui prennent les véritables décisions. D wid yellan deffir qui prennent les décisions. Donc, bɣan ad rẓen tamaziɣt-agi. Ils veulent plus qu'on émerge. Les libertés démocratiques et les libertés individuelles sont menacées. Donc, il faut qu'on soit solidaire et qu'on s'organise de façon à faire face. Je pense, acu ara nexdem, acu ara nexdem, d'abord, il faut qu'on s'abonne. On demande à tout le monde de s'abonner puisque c'est une solution. Mais akken d-nnan dagi, si on peut, on a vu acu i yexdem Lwaṭan à l'époque, donc on l'avait interdit d'imprimer, puis il a créé ses propres rotatives. Donc si on arrive un jour à avoir notre propre impression, ou du moins imprimer des numéros dagi qu'on peut vendre, soit les vendre, si on ne s'abonne pas, soit les distribuer. Donc il faut trouver un moyen pour que ce journal-là sorte, même si c'est en version électronique, la numérique, ilaq ad yili. Parce qu'il ne faut pas abdiquer. À chaque fois, si on arrête, ça veut dire que nwexxer ar deffir. Chaque fois que nwexxer ar deffir, donc on a perdu du terrain. Donc il faut continuer à résister, à avancer de quelque manière que ce soit. D ayagi i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Lqasem.